Hola, aquí tenemos un caso de un paciente que tiene unas facetas de desgaste y quiero mostrárselas. Observe cómo aquí los bordes de los incisivos se han ido desgastando. Observe aquí esta faceta aquí, en esta zona, acá también, aquí también, acá también, aquí también, aquí también, aquí también, aquí también. Si miramos la cúspide y los dientes anteriores se van a ver de una manera bastante marcada las facetas de desgaste que se ocasionan por la parafunción del bruxismo. En el arco superior se observa también cómo la cúspide del canino tiene desgastado en esta zona y todas estas superficies de los incisivos están supremamente desgastadas. Observe aquí este surco que se forma en el canino. Esto es típico de una persona que está teniendo bruxismo, estos puntos aquí. Si observamos, estas son en los modelos no es un borde, sino una superficie aplanada, bastante irregular. Lo mismo acá. Estas superficies están supremamente desgastadas, donde se observa, sobre todo cuando confronto los dos modelos, se puede ver el recorrido que hace el canino inferior cuando el paciente está haciendo bruxismo, tanto en el lado derecho como en el lado izquierdo. Mírenla acá, observen la huella en este lado. Y mire el recorrido que da el canino, rayando, precisamente desgastando. El paciente se le hizo una resina en este diente y la está tumbando precisamente porque hay esa situación de rechinamiento nocturno. La mordida se está profundizando y a medida que el paciente en la noche duerme, hace este movimiento. Y constantemente desgasta en la parte de atrás y en la parte de adelante. Por cada milímetro que se desgaste en la parte de atrás, se desgasta 1 milímetro en la parte de adelante. Estos son los efectos del bruxismo.